ושינתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. אדוני אלוהיכם אמת ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה בוקר לפני משה זה לי אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל השכיבנו אדוני אלוהינו שלום ופרומנו ואסר מעלינו אויב דבר וחרב ורעב יגון ואסר שטן מפנינו מחרינו צדנה ורעת הסתירנו אמרינו מצילנו עד תקל מלך ענון ברחומתה ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום יתה ועד עולם ושמור
ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני תטהרו. יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמא דברי חירותי וימליך מלכותי בחיי חון וביומי חון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מבורך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא בריחו לאלה לאלה מכל ברכתה ושירתה.